Олоҕун үлэнэн киэргэтэн ааспыт Амма улууһун патриота, республика тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператив салайааччыта Иван Емельянов күн сириттэн күрэммитэ биир сыл буолла. Бу күн Иван Николаевич чугас дьоно, аймахтара, доҕотторо кинини кэриэстээн ахтан санаан аастылар. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин бэриниилээх үлэһитэ, эрэллээх доҕор-атас, дьиэ кэргэн тумус туттар киһитэ Иван Емельянов күн сириттэн букатыннаахтык арахсан барбыта биир сыла буолла. Иван Николаевич 1996 сыллаахтан тиһэх күннэригэр диэри Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооперативын салайан олорбута. Бу сыллар устата тэрилтэ республика биир бастыҥ астыыр-үөллүүр кооперативтар ахсааннарыгар киирсэн үгүс ситиһиилэммитэ. Иван Николаевичка киһи сыаналыыра диэн кини хас биирдии үлэһиккэ көҥүл биэрэн уонна эппиэтинэстээх буолууну биэрэр этэ, онно онтуотун ирдиир этэ. Уонна киниэхэ киһи кинини кытта үлэлии кэлэригэр олох маннык киһи үлэтигэр үлэлии кэлэн баҕарар курдук атмосфераны оҥорор этэ. Иван Николаевич биир сылыгар чугас дьоно, доҕотторо ахтыы киэһэтин тэрийэн кинини ахтан санаан аастылар. Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов бииргэ устудьуоннаабыт доҕорун сырдык аатын кэриэстээн бу тэрээһиҥҥэ кытынна. Кинини эдэр эрдэхпиттэн билсэн, бу тиһэх суолу эн мин дэсиһэн олохпутун олорон кэллибит. Кини бу Саха сирин тыатын сайдыытыгар ордук хаҥа олоххо олорто тутуу кэмниттэн бу хаҥа суолу иһи көрдөөһүҥҥэ Саха Республикатыгар экономист быһыытынан, тыа иһигэр производственнай тэрийээччи быһыытынан бу кооперация вопростарыгар, бу переработка вопростарыгар хаҥаны киллэрбит биир аҕыйах салайааччыларбыттан биирдэстэрэ буолар. Ахтыы күн Иван Николаевич кэргэнэ Прасковья Емельянова кэргэнигэр анаан олоҕун үлэнэн киэргэтэн диэн кинигэни хомуйан оҥорон таһаартарда. Хайдах олорон үлэлээн кэлбит үлэтин олоҕун дьаһаҕын тон үйэтитэн хааллараары, оннуттан сүрүн сыала-соруга тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлиир эдэр специалистэргэ аллараттан саҕалаан тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр үлэлээһин, төрөөбүт дойдуну таптал, үлэҕэ бэриниилээх буолуу уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүө сыһыан, чиэһинэй уонна эппиэтинэстээх буолуу холобурун ыччат дьоҥҥо көрдөрөөрү кинигэни оҥордум. Иван Николаевич сырдык аата уһун үйэлэргэ умнуллубакка, дьонун-сэргэтин өйдөрүгэр-санааларыгар өрүү тыыннаах, үтүө холобур буола турара саарбаҕа суох. Лия Станиславская, Михаил Устинов, Саха телевидениетэ, Амма.